Dame la oportunidad de hacerte feliz en tan solo un bocado con esta pizza. Si no me crees, después de ver este video, arráncate por todos los ingredientes, prepáralo en casa y después me agradeces en los comentarios. Lo único que tienes que hacer es agregar harina, levadura, azúcar, sal al gusto, y yo también le agrego este sazonador para espagueti. Lo puedes encontrar también como sazonador italiano y le va bastante bien esta masa. Ya después lo único que tienes que hacer es agregar el agüita y darle con enjundia hasta que quede firme la masa, y ya casi para que esté lista le agregamos unos toques de aceite de oliva, bastantita si quieres, le vuelves a dar y en ese punto en el cual ya no se te pega en los dedos, le agregamos un pequeño chorrito más que solamente es para la cobertura de afuera, tapamos y reservamos unos 30 minutos en lo que doble su tamaño. Y en lo que eso sucede vamos guisando nuestra carnita adobada y también cociendo nuestros tomatitos para preparar una riquísima salsa. Y lo único que vamos a ocupar para nuestra salsa es cebolla y ajo al gusto. A mí me gusta que vaya bastantito para después agregarle nuestro tomatito cocido ya licuado y por qué no agregarle un poquito de esa salsa ragú o salsa de 3 quesos. Le va muy bien, no queda penetrado, no queda como sabor artificial, ya que con los condimentos y con los complementos del tomate, cebollita y ajo que le ponemos, le da un sabor riquísimo. También un chorrito de vinagre, solo para amarrar sabores. Y ahora sí, ya pasó el tiempo necesario para que nuestra masa esté lista para moldearla. Ahora sí, haces tus porciones de alrededor de 200 gramos, es más que suficiente de masa para que no te quede bastante gruesa, mejor así semidelgadita y doradita, es más que suficiente para seguir disfrutando del quesito, la carnita y de este tremendo chilote relleno de queso que es el protagonista. Ahora sí, tú dime en los comentarios si ya habías visto una pizza así o fue el primer loco que se le ocurrió hacerla de esta manera. Y ya que tienes lista la orilla de la pizza relleno con chile jalapeño y queso, pues ahí viene todavía más queso, pero antes de eso, la salsita la repartimos bien por toda la pizza y después déjale caer la cantidad de queso que a ti te haga feliz. Yo le echo bastantita y estoy usando queso Chihuahua, pero tú puedes usar el que más te guste. Después le dejamos caer el chorizo, cebollita morada, la carnita adobada que previamente habíamos guisado y picado, y ahora sí, solamente las orillas de la misma salsa que le pusimos abajo la pizza, se la ponemos al chile para que agarre un doradito como de comercial para que se antoje todavía más. Y tú vela aquí, dime si no se te antoja. Ve nomás, papá, ve esta ricura. Si esto no te hace feliz, si esto no te quita lo márgaro, si esto no te hace olvidar a tu ex, posiblemente tienes algo malo en ti. Delicioso y sin ser chef, esta pizza se me ocurrió mexicanizarla. Sé que la pizza viene de Italia y todo, es un concepto totalmente diferente, pero nosotros los mexicanos hemos mexicanizado cualquier gastronomía de otros países. ¿Por qué no con la pizza?, dije yo. Y se me ocurrió agregarle estos chilitos rellenos de queso, con la carnita adobada, el chorizo, la cebollita, y pa' qué te cuento, el puro aroma aquí ya te convencería de que esto es una pizza riquísima, aunque tal vez ni se llame pizza, pero sabe deliciosa con el puro aroma. Y ahora sí, viene la parte más difícil para mí, el tener que degustarlo y antojarlos un poquito más. Con su permiso. Ay, papá, dense un gustito. Cualquier persona sana me va a decir eso es mucha grasa, tiene muchas calorías, y sí es cierto, pero darte este gustito de vez en cuando a las 500, no todos los días, y poder saciar este antojo con esta pizza y darle esa paz y tranquilidad a tu alma que tanto ocupa, pues creo que lo vale, ¿verdad? Unos kilitos como sea y luego vamos a caminar a correr. ¿Y por qué le dejé yo lo que es el ganchito del chile jalapeño? Por eso, miren, ya que me comí la pizza, puedes agarrar esto y así como un chile relleno, va para adentro. Esta pizza te aseguro que llega a otro nivel. Inténtalo en casa y vas a ver que no te miento. Yo mientras sigo degustando aquí, porque la verdad es de las mejores pizzas que he preparado. Sí, cierto, podrá ser muy gordífera, muy grasosa, pero la verdad, a veces las mejores comidas con esa grasita son las mejores. No, eso es cuando más lo disfrutamos uno. Así, no me queda más de decirles que nos vemos para la próxima. Con su permiso, yo sigo comiendo. Bye bye.